Twb yog txoj kev qaum tsag dej Xab Kaub lawm na. Pom tas yog qab tsag, thaij tus hauv qab tsag xwb, tam sim no peb nce los nto qaum tsag, peb thaij qaum tsag lawm na qhov no na. Zoo nkauj thiab kho siab tiag tiag na. Hauv no qhov peb thaij tuaj puag saum no yog hauv puag hauv qhov toj loog puag hauv na. Nws nce tuaj nto saum no nws kuj ua ob peb theem thiab. Kho siab tiag tiag. Muaj tsawb npog luas tej no xwb thiab. Sab dej Xab Kaub nqis rov qab sab nrad sab xis tim no kuj muaj ib co roob li no na. Yog leej twg tau nyob teb chaws no pom lawm thiab yuav nco txog thiab, yuav paub txog hais tias tej no yog qhov twg qhov twg. Tim no mus rau sab tid, tim lub roob sab tid rau hauv no yog hauv Naj Cuab, hauv uas dej Tsib Ceg na. Tam sim no peb tuaj caum npua teb txog rau qhov no aub los tiv npua. Yawg hluas hnav tsho daj tam no xuas phom kej tib phom kej ntog kiag tam no peb tab tom luag luag na. Tus npua no loj mus no tab sis phom kej tua kuj tuag thiab. Ces no yeej tsis pub thaij kiag li tab sis yuav tau thaij vim tuaj ua ke ne. Ces no yog cov yawg mus tsa los ntag na, wb tau kev wb yawg hluas no tau tua no qhov chaw no. Yog tom txoj kab no kuj zoo kawg, los yog kuj tua ncaj dhau thiab. Li cas los ib chim peb mus tseev rau mam rov qab thaij dua na. Tus npua teb pos tas peb tua tau ntawd peb muab coj los txhoov tag li no lawm na. Qhov no ntag, tus kaus ntev npaum no na, kaus loj kaus dawb paug kaus ntev no ntag na. Npua txwj npua laus. Tab tom cov yawg npawg pem no tab tom ci nqaij zom zaws yuav noj su. Nqaij liab ploog li no thiab. Nim no tab tom muab cov nqaij no coj los las ntsev, ua kua ntsev las li no yuav ua muab qha na. Ntawm no yog qaum tsag dej Txhiaj Kaub na. Puag ta peb tuaj txog nram lub qaum tsag nrad los dhau zog pem no xwb ces peb cov aub tis tus twm npua no ces peb los tua tau rau lub kwj ha no. ລອບປ້າລອບພູ ກໍໄດ້ໝູ່ຕົວໜຶ່ງ ກໍມີຄວາມດີໃຈ ກຳລັງຊິກິນເຂົ້າສວຍແລ້ວດຽວນີ້ນະ. Ob tug kwv tij Nplog no peb tuaj thiab, xub no peb tuaj laib peb tug npua na. Tus no yog tus thib peb lawm tab sis tus no ho yog tus loj. Peb cov nqaij tus npua teb no hmo peb tua peb twb muab qha qhuav no lawm, peb yuav mus pw rau lwm lub chaw, peb muab cov nqaij no ntim, yaws los mus ntim, peb tseem laij ntau hnub na. Peb tseem laij ntau hnub ces peb yuav muab qha no kom txhob tsw thiab zoo noj. Peb tseem mus yos li ib ob hnub ntxiv peb mus tsev, peb mus rau lwm lub chaw rau peb mam li nrhiav, peb mam ua txuas ntxaij qha dua na. Peb yuav nyaib ntawm tus dej Txhiaj Kaub no mus rau tus hauv dej liab puag tod. Li cas los thaum txog tod lawm mam rov qab thaij dua rau nej saib.